Bessie Smith, Willem. Bessie Smith wie ja, in blueszangeres, ien fan de earste helden fan de blues. Dat wie nije froulju. En Bessie Smith wie de bêste en de bekendste. Ja, der geane allegear ferhalen oer har leven en ek oer har manier fan deagean. Se soe in ûngelok, se hie in ûngelok hân en mocht net it sikehûs yn, want dat wie in sikehûs foar blanken. En sy wie in negerinne, dat mocht net. No, dat ferhaal skynt net helemaal te kloppen. In oar moai ferhaal is dat se op in gegeven momint ergens optrede soe yn in grutte tinte en der kamen allegear minsken op ôf natuerlik. Mar it ferhaal gong dat de Ku Klux Klan de boel ferstoare soe. En dat woe sy net, dus foardat se optreden gong, gong se even nei dy mannen fan de Ku Klux Klan ta en hat se even flink tasprutsen en dy krigen it sa benaud dat se mei de sturt tusken de poaten útnaaiden. Dat wie Bessie Smith. En it nûmer dat we fan har draaien gean is Nobody Loves You When You're Down and Out. Once I lived a life of a millionaire. Spending my money, I didn't care. I carried my friends out for a good time, buying bootleg liquor, champagne and wine. When I began to fall so low, I didn't have a friend and no place to go. So if I ever get my hand on a dollar again, I'm gonna hold on to it till them eagles grin. Nobody knows you when you down and out. In my pocket, not one penny, and my friends I haven't any. But if I ever get on my feet again, then I'll meet my long lost friend. It's mighty strange, without a doubt. Nobody knows you when you down and out. I mean, when you down and out. When you down and out, not one penny, and my friends I haven't any. I done fell so low. Nobody wants me.